pachingereza taona kuti he was not somebody you could easily forget. Kwambiri ndipo zambiri zimene amachita mogwirizana ndi ntchito yake ndi zinthu zimene sunguna mwake anthu ambiri amapanga resonate with. Za imfa yake ya Banda tamva chakumasana Lero malingana ndi akubanja amene adasimikizira adafotokoza zonena kuti atisiya atadwala mu nthawi yochepa chabe ku chipatala cha mwayi wathu. Ndi angapo amene adacheza ndi Banda amadziwana nawo mapafupi palaini pakuti tiyankhule nawo yambirira ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Joyce Banda. Mama tikulandireni ndithu mpulogalamu iyi komanso pepani ndithu. Ziko kwambiri komanso inuyo pepani so kwa onse Malawi amene akumvetsera nthawi zino. Kubanda ndi uthenga umene talandira kuti atisiya. What was your first reaction? My first reaction Mungu atikhululukire chifukwa ndinangati why can't Malawi deserve its stars? Why can't the stars of Malawi be allowed to shine? Ndipanenge lanji zimenezi imfa yokhala ngati ya Banda mwana osakula koma obviously a rising star akupita mwamba kwambiri ndipo akupita bwino moyo uja nkungoduka zimavuta kuvomereza shoko yake imakhala shoko yaikulu kwambiri ndipo mmene ndikunenera ine ndikuona ngati kuti dziko lonse lili mu shoko. Obviously magwirapo ntchito ndi Banda kuphatikizapo somwe namwake opeza mwayi ochita nawo ma interviews pa nkhani zosiyanasiyana zogwirizana ndi dziko. The greatest memory yanji imene mukadali nayo yogwirizana ndi Banda pagwiridwe kanu ka ntchito angakhale somwe namwake pa nkhani yogwirizana ndi utola nkhani. Banda ndinaziwa ali ku Capital Radio kalekale. Ndiye kuti pamene ine ndinakhala ndi mwayi wokhala mtsogoleri wa dziko ni munthu woyambirira amene ndinatenga Banda pa office mwanga. Ndiye kuti kwaziwa kwake kwakuti munthu akuchita bwino ndinaziwa kalekale. Komanso china chake chimene chinali obvious ndi chakuti anafuna kuzitukula okha. Komanso tili ndi umboni okuti anali munthu wofunikira mu dziko chifukwa president aliyense akabwera amene anakhalapo mu dziko muno anagwira nawo ntchito Banda mu office mwawo. Ndiye kuti munthu boma iliyonse ibwere ikutenge ikuyike mu office akuonapo kanthu mwa iwe. So wina afune asafune tiyenera kuvomereza kuti Banda anali a distinguished and unique broadcaster, media guru, a distinguished son of our soil. Wina afuna asafune. Komanso number 2 anagwira ntchito ndi president wina aliyense muno muziko komanso anali munthu wopemphera. Ine nthawi imene yoyo ndinali ku office kwanga ananditenga kawiri ku church kwako kukapemphera nawo. So akamanena kuti amapemphera sikuti zinali za wireless yayi. Zenizeniza kuti munthu uyu amakhulupirira kuti kunja kuno kuli Mulungu ndiyenera kupembedza Mulungu. So pano vuto limene tingakhale nalo ngati ifeyo Amalawi kapena nene kuti ife Njembere ndiye timadandaula kuti nyamata ngono chapita ndiye timalira nthawi zina morning ngati kuti sife mabelievers ngati tibe chikhulupiriro. Ndiye ine lero ndimayankhula ngati mene ndinayankhulira mwana wanga atamwalira nanena kuti ambuye mutikhululukire tikamalira ngati anthu oti tibe chiyembekezo koma timalirira zintchito zake. Ndikunenera njizizi ndikunena chifukwa chakuti ndikukhulupirira kuti Amalawi ambiri amene akulira lero sikuti sakuvomera chifuniro cha Mulungu koma akulirira zintchito zake. He was a unique broadcaster, self-made. Yeka kumachitomuona one step at a time. Nimaonera president siku lina posachedwa pa mwezi watawo akumuuza on television kuti ukugwira ntchito yabwino as director of Malawi Broadcasting Corporation. Ndiye kuti anafika pajapo kuti anazitukula yeka, anazichita develop, anachita build his own capacity to get to a point where tose timayang'ana kuti munthu akuchita bwino. That is why we are in shock. Koma pempho langa maybe kwa Amalawi anzanga ndila kuti tingovomera chifuniro chache cha Mulungu chifukwa ndife okhulupirira koma kwa inendeka ndiye ndikupempha Mulungu kuti amulole kuti mzimu wake use mutendere. Chabwino Dr. Joyce Banda tithokoze kwambiri kuti munachiona cha mtengo apa mwamba kukhala nafe ndithu gawo la program imeneyi.
Zikomo pepani kwambiri pepani tilinso ndi Nicholas Dausi sindikuziwa ngati mukundimva bwinobwino Dausi mukutimva ndikumvani kwambiri ndi mzanga Bena ndamene ayankhule nanu pepani tithokoze kuti munabweranso mpulogalamu imeneyi kuti mwina mugawanenso nafe Dausi inu ndino munthu mmodzi amene titati lero tikamafukula ntchito za Banda ma interviews yake ndi munthu mmodzi amenenso anakupangani interview kwambiri mwina choyambirira reaction yanu ndi otani pa za imfa imeneyi Wema kuti zopsa inexplicable incomprehensible zinthu zoti zovuta kuti ungamvetse ineyo mai nali kuchalichi kumisa lero kukondwerera aina kama toko za kuti akhala zaka katikistatu zaka 25 akuthandiza anthu za Mulungu ndiye ungoti kukatolika timakhala ndi ndondomeko ina tikungomaliza kuti nthawi yoti anthu ayambe kulandira Yesu kha mukaristiya nthawi imeneyo ndikungochoka kuguwa kwera wandikoka wina wake kuti nzanu wapa mtima Banda wamwalira mayi ndinabalalika zoti ndiri kuchalichi naiwala kandafusa 5 times are you joking don't joke akuti nditu Banda wamwalira mayi Banda anali mtolankhani mbambande Banda anali munthu woti ukamakamba na interview komatu ndiye ukonzekere ukakhala nduna ukachita masewera nditu mafunso ake atokuchotsetsa minister chifukwa anali amati akamakufunsa poyamba uyambe kai waganiza kuti kodi udzidziwa kuti ndikakomana ndi Banda ndipo Banda akandifunsa mafunso ndiye akanena kuti exclusive interview ndiviro Banda ndimakumbukira kale ukamba kai ndawerenga ungati President Delano Roosevelt pamina John Fisher mina anatengesera komanso yamba kaonera timu ya interview ya Gerald Fitzgerald pamina pamina amanyita campaign atakomana mamso ndi Richard Nixon 1959 ndio umaziwa kuti umawina ukozeka uwerenge bwino monga nena tena maitavi yako kula mamulumuzana odziwa kufunsa ndiye Banda ngati anali munthu mulumuzana mbambande mtolankhani oti akamakufunsa iweze kukamba oganiza kuti koma pamenepa he was going with humor koma anali munthu oti akamakufunsa analibe mantha ndikumbukira nthawi ina adabwera muofesi mwanga ndili nduna ya zachitetezo kundifunsa mafunso kuti oti amene kapena kuti ndauza apolisi amange akuti alibe mantha ndinafunsa iwe ndine munthu oti ali apo zimezoya koma tiye tifunse kuti dziko lidziwe ichibwanyi muchita ichibwanyi kuti mwanyamata woti ofunsa mafunso nyamata amene ndikumbukira zokanena ya excellency Madam Joyce Banda posayidwa apa amene anena kuti posayidwa apa I think last month Banda anali ku State House anaenda President Professor Arthur Peter Mutharika awuza kuti Banda, you're doing a good job, keep on the good works. Go my name, I felt happy as somebody ngati munthu wina akamene ndi manzo Banda kuchokera ku Capital Radio kali kanyamata kakang'ono kali njala dino Osmani kali akuyamba ntchito koma kamafunso ake and Banda wakwera mutolankhani wapita ku MBC ko kakati wapita ku Times wapita ku State House wabwerako nyamata odalirika nyamata ochezeka bwino nyamata akamachita interview ali samafuna kuti mvere Banda koma Banda wamwalira ndithu koma Mulungu the world is cruel ndino munthu mmodzi amene anakupangani hivyo pa maulendo osiyanasiyana muliso maudindo osiyanasiyana mudzamukumbukira motani mwinaso muli ndi occasion ina yake imene mpaka pano imakhala ngati one of the key moments imene mungamukumbukire nayo Banda wandinga mainterview ambiri Banda
wandipa times exclusive wandipanga kwambiri koma ndine kuti maulendo onse amene wachiita interview Brian Banda umati usanapite umaene ukonzeka bwino iweyo makamaka ukhale nduna ya boma pandikukumbukira pamene anachita interview nganduna ndimachitochita mantha kuti kuma amene ndikamaka choka kumene kukona president akamakaonera andiuza kuti chifukwa chanu mwamira choncho ngakhale kuti pamene nali mneneri wa chipani cha DPP wabisa secretary ukamapita umamba kaye wauza president professor akapita kutali kuti bwana akandira interview Brian Banda koma I hope you are ready so pali zinthu zambiri zimene ndakukangale Brian Banda zoti wani zinandipangitsa ineyo ndi kukhala Malawi kunja kuno kuli Dausi komanso acho kunja kuno Brian Banda komanso Brian Banda anali nyamata woseka anali nyamata wopemphera atachitambisa ni mafunso ndiakuti tikamaliza viro chachi kwa ngena mzaviyayi ifeti zaviro iweyo oyamba kuita invite ndine tipiteka ku St. Patrick's nali kuti tipiteka ku St. Patrick's kumisa madzulo tikakachoka kumeneko ndiyapita kujeni kwako tinatengana pakali moto ndi Brian Banda kupita kumisa ya madzulo tamaliza kumisa muza kuti timakwata timaima amapanga zimene amapanga misa imeneyo ndi father kubalasa tamaliza kumeneko yacheza ibandi bata kuti ziko kwati munthu wati kuti tachoka kuma interview tapanga zimene zakukoma zopemphera zokhazo amachita prioritize akuti andine mbusa ndikakulalikira namuza kuti inazo ndine very probative zondilalikira koma anali mnyamata kuti wabwino wochezeka amakwera pa udindo Lero Director General. It was a pride for Malawi. He was a man of great passion to his work as a journalist, a man of questioning his skills inborn, and then the talent here Brian Banda inherent inborn talent is not his skills were unmatchable. You know, somebody who could ask a question that is so provoking, you know, you feel good what happening. What should I do? But I think Brian Banda was the greatest ever journalist I've never met, and that is no more. Zina Mungu litamandika. Poteza Mungu aneti bata, Mungu emeye watenga, zina wanyo litamandika. Koma, tikulira ndife antu ofuka. Zato akapita ngakeza kauri zona ndifantu okuruvira. Monga anenera onse. Koma ndizovya kwambiri ngati nkhondo kuti Brian Banda wamalira. Aliyense Malawi yonse kuti aliyense puzoti chachitira chani Brian. Watu wala chani Brian. Watu anabaliti Brian. Nanga mulungu osati komera mtima kuti asunge mwanayo. Wayamba kwangu ikhala udirector channel posa chipapa. Mwanayo wapanga bwacha amakwera ndipo anamkanitira kuno mwana ukhala director channel. Nyamata wabwino, nyamata otsiwa ntchito. Ndikutokozeni ku Times. Mwachita zinthu zabwino. Nzani mukakwera naye ntchito. Mukumbukire lero Brian Banda anali ku Times, anali ku MPC. Koma chipoti anakwera ntchito bwino nanu ku Times, kumeneko ndiye kukhala. Cardinal Evaristo azwa Brazil 1982 mena machita pabuku lake Christ of Conscience ananena kuti what do we do? What he said, the legacy lives on after we have gone. If eti manena zatu akamwalira, otakhala kuchaka kungoti, koma khala kulira, kukumbuka, kutokoza, kuyamiza mulungu, pazabuno zimene anatipatsa ngati Brian Banda. Ndipo Brian Banda, uuse mumtendere. Usadidule Brian Banda anali pampande. Kudiwe, zimo kwambiri. Titokoze kwambiri, Nicholas Dausi, pepani, kamba ndukuziwa kulemera nditu kwa chinthu changati chimenechi kumanso kuti analizana pepani. Nicholas Dausi nawonso kulira kwawo walira Brian Banda amene atisiya tsiku lero tili ndi bambo Kenny Msonda palaini pa nawonso tikulandire ndithu program imene ya Msonda.
Ndatokoza kwambiri ziko kwambiri abale ku times ziko pepani kamba kazovuta zimenezi ndikuziwaso kuti abanda adali mzanu tikayang'anira mbuyomu ndimadzafotokozerananso apa ndi Benamia onena kuti ntchito ya Banda singathe kudusa osafunanso kufotokozera ena mwa ma interviews amene adachita imodzi mwa ma interviews inanso imene mwina mwake amalawi adayimvera ndithu kwambiri idali interview imene Banda adachita teko ndino ngati mukumbukira bwinobwino mwina mwake mungocheza chabe makamba nkhani yogwirizana ndi zoshota koma izo pambali kupita kwa Banda kwa kukhuzani motani poyamba bibi monga mene ndimakonda kumutulira ndidamuzi watu ameneyo ali ku Capital Radio kumene anaambisa program yake ya Straight Talk ndipo nthawi imene ndikukumbukira bwinobwino ngati ndisakulakwisa inali chamma 2009 mpaka na 2012 ndipo program yake imene ya Straight Talk atayipanga introduce oyamba kuti ampange interview pa program imene inali ine ndipo tikangomaliza program imene anandipanga introduce kwa zake ena awiri aku Capital Radio Rose Nsonko ndi Timothy kenako anyamata atatu amene wawa ndi ena atolankhana mbiri anakhala kuti no nalingiza nawo kwambiri and I used to joke with them kuti you are my adopted nephews chikamba nditenda kuti ndine uncle kore kuti sindikuona kuti ndiyambira pali komanso 2012 to 2014 nthawi ya ulamuliro wa PP pansi pa ulamuliro wa Her Excellency Dr. Joyce Banda at State House nalingiza nanenso kwambiri Banda ndipo tisanamizane kunja kuno yayi anali mnyamata amene he had very rare characters and ponena zona anali mukoti pachizungu I can describe him kuti he was a very flamboyant journalist munthu amene anali bold full of personality munthu woti he could stand out, he could draw attention and he was not afraid anali munthu woti very expressive munthu charismatic and very lively and mene manenera pa zambiri zendichamukumbira na Banda ndichamukumbira kwambiri pa zinthu ziwiri mene bonene interview mene tinakhala nayo kuchokera ku TTV mu 2016 mtango choka ku PP nakhala kathawi ndipo kena kontalo wa TVV mtawo wa TVV His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika anandipanga appointing ngati board member of PPPC chimene chinambomsa Brian kandi imbrefone and mwina msaji waita vibeneje chimene chidachitika Brian shoti makana ipo fupi tazambira akapesa kuti guest alibe amandimira Uncle Kenso ndili mu studio ndili on live koma guest palibe can you cover me ndipo nimampaga cover ntazambira and interview manager ayo anhambisajiwa it was like kuti ndikira ntawuni ndana ndimbira phone Brian Uncle Kenso muri kuti ndara mu my way ndibisa bachiri ndikira ntawuni ali mani bomb ndati bwanji ati ndili live guest sana bwere can you cover me interview manager neta kuyimisa galimoto ndipo ndapanga interview manager mene panopo ilajira 2016 kuna mpaka na pano anthu amaikambira ngati kuti yachikidwa zuwo amene ndana Brian anali nyamado kuti mukazizi musana zimene amafusa mmene wanenda nzanga ena ukapanda kuchenjera amatha kumaliza motita vimeja nayamba tinayamba ngati kuti ndifuna kumpanga kava koma ntoona kumene kupita zinazo kuti apa ndikapusa nditha ndine apa mmodzi wifi nekakuta nane nasindagiya it's like interview manager. It was one of the best interviews poti ambiri amene muchita ndale muwafotokoza Banda ngati mmodzi amene amapereka ndithu kuchirimika pofuna kuyankha nkhani zimene zili zofunikira kwambiri ku dziko kuti siya kwa Banda ndi statement yotani imene ikuperekedwa ku media fraternity as a challenge ku media fraternity statement yakupereka Banda china chimene ndimafuna ndimalize nacho nchokuti analizolankhani kuti sinomvesese bwinobwino muta kukhala ndi what interview koma ikati samasunga mangawo sungaze mtu wakwiya kapena kukuba chimene mina media fraternity muchitenge Brian mati mukakhala kuti no makhala ndi interview hot mene napanga yene ndiye uchi that was a very hot interview itangotha ananibira phone Uncle Kenso koma dem nanditengesa ineso kuona kuti mfuni
samaonesa kuti wakwiya kapena wakumudwa. Chinanso chimene ndisamukumbukira kwambiri ine komanso muna Malawi cha Brian anali ndi mawu amchichewa amene amakonda kunena kuti kumaliwa pamawa. Kumaliwa pamawa was a trade name yeyinja monga munthu amene anali sopemphera, monga munthu amene anali wokonda kwambiri kuziwa Mulungu, amadziwa kuti mawa ndi zimene amasunga Mulungu. Kotero kuti tisaname imfa Brian Banda ikhuza anthu ambiri. Komanso mbali ina imfa imeneyi itiphunzitse kuti masiku amoyo wa munthu amasunga Mulungu. Siku nthawi zonse munthu uzamwalira utadwalika ayi. Mulungu masiku athu ali m'manja mwake mwa Mulungu, ndipo aliyense Mulungu anamukira malire kuti asadusepo. Chinsinsi chake Mulungu anatibisira kuti kodi uzanyamuka liti ndipo uzanyamuka bwanji. So palibe mdziko lapansi amene amadziwa kuti lero tingamakamba kuti Brian wapita. Chabwino koma Mulungu amadziwa. Tithokoze kwambiri ansonda pepani mataya munthu, Apostle Koviwa mataya munthu, Media mataya munthu, komanso kuti TV mataya munthu, Malawi mataya munthu, mzimu wa TV use mtendere. Zikomo. Malemu Brian Banda pamene takhala tikugwira nawo ndithu ntchito zinanso chakumapeto kuno tikhale tikubweretseraniso ni kuti mudzimvere bwinobwino. Palaini apa tili ndi bambo Moses Kunkuyu amene ndi ochokera ku chipani cha Malawi Congress ngati campaign director umeneko, amenenso atipanga join kuti tiyankhule nawo nkhani yomweyo kugwirizana ndi imfa ya Brian Banda. Kunkuyu takulandirani ndithu mpulogalamu iyi. Tatogoza. Mwina choyambirira inonso ngati munthu amene mwagwira nawo ntchito Abanda, munalinso munthu mmodzi amene munapanga nawo ma interview, muli mboma ngakhalenso muli mbali ina. Imfa imeneyi yakukhudzani motani ndipo mutamva chinabwera ndi chotani chokhudza ntchito za Brian Banda? Imfa ya Brian mmene afotokozeranso anthu ena amene alira komanso mmene dziko likulirira, imfa imene yadzidzimutsa. Ineyo nditamva uthengawo ndinafunsa kangapo ndipo ndinayimba mafoni mawangapo kuti nditsimikizire. When it was confirmed that indeed Brian is gone, chinadidzimutsa choyambirira kuti moyo umakhala ndi pobisidwa ndi mwini wake. Koma chimene chinatsogola nkukumbukira how I knew Brian. I knew Brian kale kwambiri over 20 years ago, and mwina iyeyo sanali mmene alili pano ngakhalenso ine sinali mmene ndilili pano. Koma along the way tapezeka kuti tadziwana kwambiri komanso tathandizika kudziwitsidwa kwambiri, because ineyo tagwira ntchito ndatola nkhani chifukwa cha ntchito imene timagwira ngati ndiona nthawi zina ndiye kuti atola nkhani anasanduka family yanga. Koma mu familemo umakhalanso anthu amene amakuonetsa chidwi kuti akulandira ndipo ali okonzeka kuti akukhazikitse mu familemo. One of those people anali Brian. Tikamuona Brian timadziwa kuti ndi munthu amene ineyo wandiphunzitsa kachitidwe ka zinthu, ndipo anali mphunzitsi, anali munthu oseka kuti ngakhale chinthu chitachitika chimene ukhoza kukwiya nacho koma iyeyo amachitsindikiza ndi kuseka ndi kukhulupirira chifukwa cha mzimu wake wokonda kupemphera. Amakhala nayo chidziwitso chakuti zonsezi chabe. So from the microphone, from these radio interviews, the TV interviews, tinafika pakuti tsiku lina ineyo ndinadabwa Brian inviting me to his house. Na udanayo ndongofuna mutabwera ku nyumba, anandikasamapo ku nyumba kwake, ndinkaona ngati kuti kuli nkhani nditakakambe. Ndapeza kuti kumene kuja ku nyumba kwake akonza breakfast, akuti chimene ndakutanirani nchokuti tipemphere limodzi komanso tidye limodzi. We did that. I left and ndimakhalabe mmafunso kuti what was it about. Koma I realized kuti ndi munthu amene samangokhala bwenzi pakanema, ndi munthu amene amalakasha kupanga maubwenzi ngakhale outside the television. Ngati dziko taluza motani komanso titengerepo phunziro lanji pa ntchito zimene amagwira Banda?
tikhoza kumufotokoza munjira zosiyana-siyana koma ngati dziko ndekuti choyamba tataya munthu odzipereka pa ntchito because ntchito ina iliyonse imene ukugwira udzikhala nayo passion. So Brian was one such character amene anali ndi passion kwambiri ndi ntchito yake, amayikonda ntchitoyo. Ndi zosadabwitsa kuti ntchito ija amayimva kukoma. Before amayimva kukoma, anthuso amakhala ndi chidwi kumvera kapena kuonerera munthu amene chimene akupangacho amachimva kukoma. Maprogramu ena amene amachitika okuti ngati akupanga host Brian moona kuti anthu achita chidwi chofuna kuonerera kapena kumvera chifukwa choti munthuyo amachikonda choti. So choyambirira lekuti kutaya munthu amene anali ndi chidwi kapena amakonda ntchito yake. Chachiwiri ndekuyigwira ntchitoyo professionally. Ukhoza kukonda ntchito koma nkusamayigwira ntchitoyo imene wagwiridwira. So Brian amagwira ntchitoyo professionally. Chachitatu ndicho chokuti chozindikira kuti ntchito imene mukugwira ija it's a delicate kind of ntchito, ndi ntchito yovuta imene munthu akhoza kukwiya nayo. Koma musiyanitse zokuti munthu uyu akwiye ndipo apite atakwiya ngati za personal ndi kukhazikika pa cholinga chimene mmafuna kufunsira mafunso. I'm saying this because kupanga interview ndi Brian dziwani kuti chilipo chokakukuwitsani mukhoza kukakwiya. Interview ina iliyonse ndi Brian imakhala yosiyana. Brian was always new. Suna kapanganika naye kuti uyu akandifunsa mafunso awa ndipo tikayankhulana motere. That was never the case with Brian. So unali kuthekera ndithu kokuti makamaka chifukwa chopanga hold ma public offices pamakhala kuthekera kuti akakufunsa chinthu chimene utapanda kukhazikika bwino ukakwiya. Koma yeye amadziwa kuti izi ndafunsazi munthu akhoza kuchoka pano nkundikwiyira. He was humorous, amamalizisa zonsezo with a smile, ndipo mumasiyana zinthu zonse zili bwino. So zinthu zitatu zimenezi ndi zimene dziko lataya in Brian Banda: passion for it, professionalism, and that attachment of humor ka umunthu popanga ntchito. Tathokoza kwambiri Kunkuyu. Ezeko kwambiri. Chibwino Kunkuyu amenewo nawonso kulira kwawo pamene tikupitiriza programu yapadera imene tikupatsirani pano pa wireless ya Times angakhalenso pakanema kukumbukira malemu Brian Banda. Chaposa chedapompa tikhale ndi Wayana Chunga kuchokera komwe kuno ku Times Group amene ticheze nayenso pang'ono makamaka pofuna kungowunikira za contribution imene Brian Banda adapereka ku Times Group. Tisaiwale ndafotokoza mbuyo moja kunena kuti tidayamba kugwira naye ntchito Brian Banda pa 20 August mchaka cha 2014. Adachoka pakanthawi kochepa kenakonso nduza bwereranso kuno ku Times Group pa 14 March mchaka cha 2022. Tsiku lake lomaliza kugwira ntchito kuno asadapite kupita kakhala Director General wa MBC padali pa 13 March mchaka cha 2026. Nkumayang'anira zinthu zonsezi palinso ndithu uthenga osiyana-siyana wachipepeso umene wayamba kale ndithu kubwera kuchokera kwa magulu osiyana-siyana. Taona pa nduna zofalitsa nkhani Shadrack na Malomba nawonso atulutsa uthenga wawo. National Advocacy Platform motsogozedwa ndi Benedicto Kondowe nawonso uthenga wawo watuluka. Media Council of Malawi Executive Director Moses Kayuya nawonso atulutsanso uthenga komanso pali chiyembekezo kuti magulu osiyana-siyana azikhala ndithu akutulutsa uthenga umenewo. Tili ndi Wayana Chunga. Pepani Achunga madzulo alero. Pepani yankho komanso pepani Benedetta komanso pepani wankulu apite kwa amene amationera ngakhalenso kutimvera pa wireless athu at Times. Mudali munthu mmodzi amene mmagwira nawo ntchito Brian Banda pafupi kwambiri tikayang'anira maprogramu ngati akwagwanji, maprogramu ngati Hot Current. Tiyang'anire ntchito zimene Brian Banda wapereka ku institution ya Times Group mulendo umene timagwira naye ntchito. Timuyang'anire motani ulendo wake Brian? Ndiyambe ndi ku wireless ya mawu studio muno mumene takhala muno ndi mmene Obanda malemu amafasa atakhala pa mpando umene mwakhala ino aseunda
kumapanga program ija yodziwika bwino ya time stock imene mayamba nthawi ya 5 koloko mpaka na 6 koloko lolemba mpaka na lachinayi. Ndipo iwowa amati akamapanga program uyu amakhala ndi chikoka chapadera. Kawiri akamakonzekera programu timakhala kuti tapasa topic kapena akhala ndi topic kuti topic iyi ndipite nayo pa wireless. Panali masiku ena timanena kuti ayi obanda iyayi kapena iyi tiye nayo. Komatu akabwera ndi programu pano amakhala kawiri ndi kanyimbo kamilandu. Ndi amataka kaimba kanyimboko umadziwa zonena kuti lero nkhani I think ilowera uka kapena ilowera uka. Anali munthu wachikoka, anali munthu okuti amoneka kufasa akakhala muno. Madziwa munthu ujonena kuti has found a purpose in their life. That's how I would describe Banda in the radio studio. Munthu onena kuti amoneka kuti pano nde wafika. Chimene amakonda ndiye kukhala mu studio nkuma Ayankhura. Komanso Banda ku wireless kumeko ndi amene anthu sadziwa program yotchuka yakuno ku wireless ya kulinji anali mulusi woyamba ndinapanga nawo malo ake omwana. Ma program ndithu oyamba onse iwo anali mulusi woyamba program ya kulinji pa wireless ino ya Times. Ndiye tikapita sopano ku wireless ya Kanema ku TV kumeneku ndiye amadziwika bwino ndi program ya Hot Current. Program ya Hot Current iwowa apangapo ndi anthu angapo ndithu. Ndipo ineso ndinachitika mwayi kuti nthawi ina napanga nawo program uyi. Obandatu amatha kubwera nthawi zina kuti mwakambirana ungopeza kuti obanda akulowa mwina 5 minutes basi before the program abwera. Ndikuti ine ndimunati nda msisya kandi nda bishop chafumuka takambirana ndiye akubwera basi alowa. Koma moto umene ataubutsa penepo akangokhala kuti ampasa control center ja kuti abasi yambani. Umati kuti munthu uyu kanga tinali naye limodzi wanawa yonse timakambirana bwanji. Anali munthu who was very natural. Yeah, zinali zinthu zachibadwa sizinali zokakamiza ayi. Ndiye program uyo amayankhula mopanda mantha and akakhala kuti afuna kuti apange emphasize kuti chinthu chimveke ande mmadziwaso. Amasakufunsani kuti mmayankhula zamphamvu achunga koma apapa ndiye mwayankhula this is powerful. Ndiye amasakufunsa mwadaladala kuti mwati chani kuti cholinga chonena kuti anthu ubwereze fundo yokuti anthu amvesese. Ndiye muona kuti program ya Hot Current amakhala yonena kuti akhala kuti anthu adana naye amadana naye zenizeni. Akhala kuti anthu afuna kumukonda amankondanso zenizeni. Chifanane munthu amene amati akamapereka uthenga wachimene afuna kupereka akakhala ndi position sikuti pamakhala so masewerayo makhala moto okhaokha. Komanso pamene maprogram ena pa TV tisaiwale amawerenga news obanda. Komanso iwowa amakonda inali lachitatu siku limene amakonda kuwerenga news abanda. Komanso iwowa amapanga program ya kwa Gwanji. Program ya kwa Gwanji apanga ndiponso kumbuyoku adapangapo program ya tukudziweni. Program imene asanatenge aponje anayipangapo iwowa nditupa TV malemu Banda. So ni munthu onena kuti ku radio ku TV nkhani za lusozi ayi zinalipo zonse chita kufunsa. Ku udindo iwowa anafika pa udindo wa programs manager ku television. Kumene kunde kuti iwowa ndamene amayang'ana zosanja ma program pa wireless ya Kanema ya Times Television. Komanso iwowa ndamene amaonesesa kuti ma program atuluka mene anasanjidwira ngakhalenso chilolezo chopeza material anyowani kapena kuti kajambula zinthu za nyowani kuti zitulusidwe pa TV kapena kuona quality kuti kodi isi zatuluka kapena sizinatuluke kaya anthu atafuna airtime kapena afuna nyengo ina yake kuti ayikepo zina zake kani malonda kapena ndi program yapadera pa Times kozera kunali kwa Banda ali kuno ku Times anachoka ali mpando umenewu wa programs manager ku Times Television. Mwina ndinene mote tikamayang'anira kuti moyo wake wambiri ogwirizana ndi ntchito makamaka ya utola nkhani adapereka ku kampani imeneyi ya Times Group pamene amagwira ntchito ndithu pa wireless komanso ndithu Kanema. Mu nthawi zochuluka I think budachitapo nkhamwayi upanga create naye history tikamayang'anira ndi zinthu zina zimene amakumbukiridwa nazo kunjako. Yayi takungosukusulani tizasamba obwera maungati siriziwa kumalopa mawa munali ndithu pambali panje mukamazingalira zonsezo munyengo yangati imeneyi mumamva motani. Banda amakhala ndi njira yosimikiza chinthu. Tingwerekeza program ija yapita kwati tagwirizana tikuchita kupangana masaini tumizana mauthenga ndithu kuti nthawi tu yatha nthawi timalize ndipayana masatu service. Ndiyo mati kodi verse yatuluka sochoka kutiso. Nde
amazanena vesija akainena ndamazayisindika kunena kuti yayi munthu kumva ukamachoka penepa anali ndi a way of pronouncing words ndingopereka chisanzo amakunda bulozu mazulo buno amakonda ndithu kusimikiza mapaderadera ngati zamphamvu zamphamvu komanso kuvomereza kumene muvomerezako kwa amazikonda ndimalize motere mwina kuti sabata yatha tinataya mmodziso wa olusankhani kuno ku Times Mbumba Nkhoma amene wayikidwa ku Ulilongwe ku area 18 cemetery ndiye Mbumba anamwalira siku lomaliza la mwezi wa Julai inali lachisanu. Mazulu ake anandiimbira foni Banda atayimba foni akuti ochunga ndimafuna kuti ndikupepeseni mwapaderadera chifukwa ndikudziwa zoti munathamanga ndithu kuti mulembe ntchito mtsikana ameneyi and ndikudziwa kunena kuti zapweteka kampani yonse komanso inonso zakupwetekaninso ndiye ndati ndipepese mwapaderadera ndiye anathokoza kwambiri and I thought that was very thoughtful of him to call me after leaving Times Group to calling me on that evening we lost Mbumba Nkhoma kuti yayi ndikupepesa mwapadera chifukwa cha imfa ya Mbumba Nkhoma koma osadziwa zonena kuti in a week's time tizakhala sono tukamba za maliro ake tuzakhala tukamba za imfa yake ndi mmene moyo umakhalira so ife kwathu nkungosangalala kuti ambuye zikomo munatipasa Banda tinagwira naye ntchito chifukwa mu media industry kuno indogwira Capital FM wagwira ku MBC koma kumene anakhazikika kwambiri ndi kupanga zina lake kunali kunoko pa wireless ya mawu komanso wireless ya kanema ya Times. Musanachoke mwina achunga mmene mwafotokozera mmene amatisiya Banda anali ku MBC osati kuno ku Times koma kupezeka kwathu pamalo pano munachitenga chapaderadera mwina ndi chifukwa chani so mwina mungotsindika kuti Times inachiona bwanji chofunikira kuti tikhale tili pano tikambirane za moyo wa Banda komanso mukayang'ana industry yathu osati Times yokha mwina ndi maphunziro otani kuti titenge kupita nawo chitsogolo tikamakumbukira Banda. Ntchito yathu ife kuno ndikutumikira Malawi ndipo Banda anagwira ntchito yolemekezeka yopambana kuno ku Times kuchita zimenezo kukwanirisa masomphenya a kampani ino kuti tikatumikira Malawi powadziwisa kuwasangalasa kuwafotokozera zinthu zosiyanasiyana zimene zikuchitika mdziko muno ife tinaona ngati kuti nchanzeru kuti tero chifukwa monga nanenera dzina la Banda linapangika kwambiri nthawi imene anali kuno ku Times ndiye tinali ndi anthu ochuluka amene akhala kuti tumizira mauthenga atangomva za uthenga wonena kuti Banda watisiya kumwayi wathu mawa Lero anthu foni yanga sinapume ayi mafoni okha ndiye mati kodi anthu wasakudziwa zoti Banda anasamuka anapita ku MBC koma zimene zozungu kusonyezani kuti m'maso mwa anthu m'makutu mwa anthu omvera amataka ona Banda amakhala akukamba za wireless ya Times nchifukwa chake tinanena kuti ife Bandawo ngakhale adachoka kuno kusanzika kupita ku MBC ife towakumbukira kuno komanso kungofuna kusonyezera kuti the industry is so small we cannot afford to be divided. It's a small industry. Muntu kuchoka kuno akagwira ku MPC akagwira ku Capital FM akagwira ku Zodiac akagwira it's a small industry tonse ndifatula nkhani ndipo cholinga chathu ndikutumikira Malawi so munyengo ngati sitikuona kuti anachoka koma tikuona ntchito imene iye anagwira kugwirira Malawi kudzera platform ya Times. Tithokoze kwambiri chunga kamba kokhala nafe pepani ndithu Chief Media and Digitalization Manager Awayana Chunga kukhala nafe ndithu program imene pamene tikutsendera ndithu kumalechereche mungofuna kuziwisani zina ziwiri zitatu pa 9 August limene lili la Mulungu ndi pamene thupi la malemu Banda likhale likutengedwa kuchokera ku Nthuzi ndikupita ku mpingo wawo wa Word of Faith mpingo umenewu uli ku Chirobwe ku Blantyre ndikumene kukakhale ndithu service kumeneko nkhani yogwirizana ni nthawi I think akhale akutisimikizira chaponse chedu apa zimene zikatipeza tikhale tikufotokozerani bwinobwino kuthokozera mutatavu wathu wa mchezo Times 360 Malawi pa wireless ngakhalenso ndithu pakanema thupi la malemu Banda likhale likulowa m'manda pa 10 August limene likhale lolemba
chaka chomwe chino cha 2026 ndipo kumeneku kukhale mudzi wa Banda makamaka Banda kuchireka tikangoduse ndithu pa Bakiri Muluzi airport pali timakilomita tingapo ndithu kukafikira kumeneku. So kwa anthu onse amene afuna kukakhala nawo gawo kumeneku kukamperekeza mbale wathu Brian Banda dongosolo lake ndithu ndilimenene. Ndinadzafotokozanso paja kunena kuti talandira uthenga wachipepezo osiyanasiyana olira kuchokera ku Media Council of Malawi, National Advocacy Platform, kubomako anamalomba ayankhulapo, taonanso speaker wa nyumba ya malamulo Samia Suleiman nawonso so abweranso ndikulira nawo. Kwafika mauthenga osiyanasiyana ndithu komano ndisanachoke pano mwina kwa mphindi imodzi yankho wakhala pano kufunsa mafunso osiyanasiyana tayankhula ndi anthu osiyanasiyana koma ndifunanso ndikupatse mpata iwenso ni munthu mmodzi amene wagwira ntchito kwa zaka ndi abanda mwina ungafotokoze motani mmene mwagwirira ntchito ubale wanu komanso ndi kampani komanso udzawakumbukira motani? Abanda adalemekeza ngati mphawo komanso munthu mmodzi amene adaona kuti dali nacho chidwi chofuna kuphunzira ntchitoyi. Dali nawo mwayi Abanda ali programs manager kugwira ntchito mowatsatira komanso kutumikira mkatikati mwa ofesi yawo. Idali nyengo yophunzira, nyengo yakuwala komanso nyengo imene tidachita ndithu zambiri ndi kampani. Nde chachikulu chimene ndikukumbukira nacho Abanda ankhala ndifotokozera zonena kuti masiku ndowerengeka apa dziko lapansi koma zimene tichita tsiku ndi tsiku ndi zimene zizabwere nkudzatitsatira tsiku lina katika zachoka pa dziko lapansi pano kunena kuti amachita chotani. Nde kankhani nthawi yanu polingalira zinthu zangati zimenezi. Mzimu wa Brian Banda usemumtendere.